한반도의 고려에서 처음 만들어지기 시작하였다고 합니다. 제주의 돌담은 돌틈새로 수없이 태풍을 맞아서 지금 곳에 생기는 연합 돌과 가운데 화산 땅에 뿌리를 두고 다리통으로 내리고 한 줄기 빛을 타기 위해 가지를 하늘로 뻗어 지구 생명력을 이어가는 것을 보며 자연의 위대함을 보여줍니다. Now, let's leave for the final station, at which our long journey ends. 하나는 여기 집하시고 사람 못 들어가시고요. 이 건물 뒤에 보시면 선수대가 있어요. 수건 세면도구. 아, 예. 뭐야? 이거 보시면 그치? 그래. 수건 있는 건 어떻게? 어? 수건 있는 건 어떻게 가더니? 뭔지 기억나? 서방에 있어. 그래. 맞아요. 근데 7번이네. 바로 여기도 아니고 저기구만. 그러게. 나는 이렇게 걷고 있길래 깜짝 놀랐어 지금. 와우.
더 안 드셔도 돼요? 잠깐만요, 어머니.
We can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. Yeah. I wave goodbye to my old life. Been reaching for some new heights. My baby there the whole time, and it feels right. You by my side, I'm out on body and Clyde. I need my partner in crime, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know